Nangapa jawab Nabi Musa? Jar Nabi Musa, lamun cagar mati jua, kena datangi haja saput sudah. Kada balawas-lawas lagi aku. Jadi ada nang batakun, Nabi Musa tu urang Kalua kah jar? Kada. Kada. Cuma lagunya banar ai Kalua. Jadi kita banyak mendangar kisah nang sajaman kita aja. Urang-urang nang handak mati itu batakun jam pukul barapa sudah. Nah, pukul 1. Siapakan tikar, siapakan baras bamasak. Kena pukul 5 banyak urang baelang kamari. Lawan nang kedua, barami-rami, barami-rami urang anak buah bacungul. Karena sudah ada habar bahwa pukul 5 cagar mati. Nah, kanapa jadi barami-rami nitu? Karena urangnya katuju lawan Tuhan. Urang nang cinta lawan Tuhan, cinta mati. Karena mati itu jujuran atawa mahar untuk bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا علم أن الموت سبب اللقاء انزعج قلبه إليه. Apabila sudah ada bisi ilmu bahwasanya mati itu adalah jambatan untuk bertemu kekasih, yaitu Allah, niscaya rindulah hatinya kepada mati tadi. Iya, di dalam kitab tasawuf, urang-urang muhibbin ينتظرون لقاء الله في كل نفس. Urang nang cinta lawan Allah mahadang-hadang, menunggu-nunggu, menanti-nanti tiap napas keluar masuk bertemu Allah Ta'ala. Jadi napas masuk sama lawan batis melangkah mendekati Allah. Masuk napas selangkah pulang, keluar selangkah pulang, masuk selangkah pulang. Jadi setiap napas itu sama dengan melangkah mendekati kekasih. Artinya, setiap bernapas, kegembiraan hatinya itu meningkat. Itu artinya. Kalau pusang, sudah hilang, kada ada lagi. Sudah kada ada lagi. Urang nang pusang itu kada ada rukun iman nang keenam. وبالقدر خيره. Jadi senang itu sudah ada. Cuma kesenangannya urang nang cinta ini kada pernah tetap, bertambah terus, bertambah, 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 bertambah. Nah, ini pengerasaan bukan dirasaakan kepada semuanya urang, kada. Urang-urangnya nang merasai. ولم يكن له محبوب غيره حتى يلتفت إليه. Dan ia sudah bertauhid bahwasanya tidak ada yang dicintai, hanya yang bersifat maujud hakiki. Siapa? Allah Jalla Jalaluh. وقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم في دعائه: اللهم ارزقني حبك وحب من أحبك وحب ما يقربني إلى حبك، واجعل حبك أحب إلي من الماء البارد. Ya Allah, berilah ulun cinta kepada sampian dan cinta kepada siapa pun yang mencintai dan cinta sampian, dan cinta lawan amal-amal yang menghampirkan ulun kepada cinta akan sampian, dan jadikanlah cinta hati ulun kepada sampian lebih daripada cintanya ulun kepada banyu nang dingin waktu musim panas dan sedang haus melanda. Ini doa Nabi melajari. Pelajaran di sini banyak, di antaranya bahwa makom cinta itu kada kawa diusahai, hanya semata-mata anugerah Allah. Jadi apabila di tangan Tuhan, kita jalannya meminta aja. Ya Allah, ulun meminta lawan pian, cinta lawan pian itu minta. Sebab ulun kada bisi, itu kada bisi. Pabila pian kirimi, dapat ulun, kawa ulun cintai pian. Mun pian kada membari ulun cinta lawan pian, tetap ulun kada kawa mencintai pian. Itu salah satu daripada pelajaran di dalam doa ini. Nang kadua, yaitu mautamakan Allah dari yang lainnya. Seperti rahat haus, banyunya banyu es nyiur, maka cinta lawan Allah lebih daripada cinta lawan es nyiur itu tadi. Kan kita biasa kalau katuju es nyiur itu, balum melihat es nyiur tah, hanyar mendangar kisahnya aja sudah kada ingat lagi lawan Tuhan. Nang terbayang di utak itu es lawan nyiur itu pang sudah nang dimusyahadah. Itu kita. Bujur kah kada? Nah, jadi kita tuh tahu ukuran kita, tahu yang mana ukurannya itu. Kalau urang nang cinta lawan Tuhan, matanya ka es kah, ka mana kah, tetap tambus kaya nang Al-Wahidil Qahhar. Kanapa? Karena urang nang cinta ini ada ilmu ma'rifat. Nah, ilmu ma'rifatnya itu di pintangan sifat jamalullah. Karena sudah Tuhan tajalli dengan jamalnya, ke hatinya lalu kada melihat lagi kecuali keelokan Allah. Sedangkan keelokan Allah ini ada di mana-mana. Di mana-mana ada. Lihat aja manusia ikam. Sajahat-jahat rupa manusia, musti ada pintangan nang bagus. Bahajar giginya ompong, cuma hidungnya mancung. Ah, musti ada bagusnya itu, musti ada maziyah itu. Karena di situ adalah Tuhan bertajalli dengan keelokannya. Bahajar urangnya panyarikan banar, tapi kalu inya baulah pecal, saling nyamanan pecalnya. Nah, ada jua keistimewaan, kelebihan. Minta. Bahajar kalu dilihat rupanya, kada kawa tu pang dilihat. Tapi kalu tadangar suaranya, tacabur cinta. Tasma'u bil mu'aidi khairun min an tara. Kasidah kalu. Tasma'u bil mu'aidi khairun min an tara. Mendangar suaranya lebih enak daripada melihat urangnya, karena urangnya kada menarik-narik lalu. Tapi suaranya maka paling bagusan. Jadi ada aja setiap sesuatu itu ada mengandung keelokan Allah. Wali-waliullah nang makamnya muhibbin, cinta lawan Allah, atawa makamnya mahbubin lebih tinggi lagi. Kalau mahbubin itu tinggi dari muhibbin, sama lawan mukhlisin, lawan mukhlasin, balain. Sama lawan zakirin, lawan mazkurin, balain. Sama lawan musallin, lawan musalla alaihim, lain. Ada urang yang sumbahyang, inya nang manyambah Allah. Ada urang nang sumbahyang, mamandang Tuhan nang manyumbahyangakan inya. Babalik pandangan. Pabila sudah sampai makom kapada Tuhan nang manyumbahyangakan, maka kalazatan imannya itu kada kawa diukur lagi. Kita sampai di mana? Kan mintu kan, kita nih, umur sudah berapa? Kada kawa cinta kepada Allah kecuali dulu kita mengurangi cinta kepada yang lain. Itu jalannya. Diumpamakan oleh ulama nang ahlinya seperti gelas. Apabila sudah penuh dengan air, handak maisii setrup atau sirup, harus airnya itu dibuang dulu. Hanyar kawa membuat setrup. Mun inya sudah penuh, dibuat di setrup, guguran keluarnya. Jadi harus dikurang. Dibuangi, dibuangi, dibuangi. فرغ قلبك عن الأغيار، نملأه بالمعارف والأسرار. Kita ikan itu. Nah, oleh sebab itu, kita itu disuruh, artinya menuntut ilmu dulu. Sesudah menuntut ilmu, lalu beramal. Nah, waktu menuntut ilmu, jelas kita kada kawa menyendiri, mesti bakawan, mesti bakawan. Nang nyata kawan kita guru kita dulu, nang nyata lawan kakawalan nang lain. Artinya mukhalafah waktu menuntut ilmu. Tapi waktu sesudah kita makom nang kedua abid, maamalakan ilmu tadi, ini kada kawa lagi bakakawalan. Mun bakakawalan, kada kawa, kada kawa, iya, bujur kada. Apabila bakakawalan, napa gawian? Bapapan, bapapan barang aja. Nang ini kada tabaca dalail, nang ini kada tabaca salawat, sama. Jadi kita ini apakah makom masih menuntut ilmu? Apakah sudah ilmu ini ada, tapi kita masuk ke makom abid? Sesudah makom abid naik kita ke makom muhit. Oleh sebab itu disebutkan dalam kitab, العلماء إذا علموا عملوا، وإذا عملوا شغلوا، وإذا شغلوا فقدوا، وإذا فقدوا طلبوا، وإذا طلبوا هربوا، ففروا إلى الله. Pertama, manusia menuntut ilmu, lalu dibari tetal ulama. Sudah dapat tetal ulama, sibuk maamalakan ilmunya, kada kawa bagaul lagi. Apabila inya kada kawa bagaul lagi karena inya ada bisi wiridan, dicarii urang. Banyak ada tadi bagaul dicarii urang. Pabila urang mancarii banar lawan inya, inya baalih. Maksudnya inya malah basambunyi. Karena maamalakan ayat ففروا إلى الله. Nah, itu nang sabanar-banarnya warasatul anbiya. وجاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، متى الساعة؟ قال: ما أعددت لها؟ فقال: ما أعددت لها كثير صلاة ولا صيام إلا أني أحب الله ورسوله. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. قال أنس: فما رأيت المسلمين فرحوا بشيء بعد الإسلام فرحهم بذلك. Datang seorang Badui, artinya Arab nang di desa, urang desa, urang dusun. Datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu ia minta izin untuk berbicara. Rasulullah memberi izin, lalu dia berkata, "Ya Rasulullah, kapan terjadi kiamat?" Ini masalahnya. Jawab Rasulullah, "Apakah persiapanmu untuk menghadap kiamat?" Jawabnya, "Ulun pun sumbahyang sunat pengoler, puasa sunat pengoler, tatapi hati ulun jarang lupa lawan pian dan lawan Tuhan. Hati ulun. Ujar Nabi, apabila hati ikam itu cinta lawan siapa, maka itu jualah kawan engkau. Tatkala sudah Nabi bersabda ini, ujar Sayyidina Anas sebagai khaddam Rasulullah, orang Islam di masa itu nang mandangar hadis ini gambira seluruhnya, nang kada pernah dirasakan seumur hidup gambira kecuali sesudah mendangar المرء مع من أحب. Timbullah perkataan urang tuha-tuha kita bahari, kada usah haja jadi wali, cinta aja lawan wali sudah cukup. Apalagi jadi nabi, kada usah jadi nabi, cinta aja lawan nabi sudah cukup. Sebab siapa nang dicintai, itulah kawalnya. Nah, cinta ini andaknya di hati. Hati itu di dalam. Nang merasa si ampun diri. Ulun ini kalau buat sumbayang sunat kada kawa banyak, puasa sunat kada kawa banyak, tapi dada ulun ingat terus lawan pian Rasulullah dan lawan Allah. Ujar Nabi, ikam bakawan lawan nang ikam ingatakan nitu. Nah. Lalu ujar Anas, samunyaan sahabat gembira nang kada pernah dirasaakan karena sudah mendapat penentuan المرء مع من أحب. Abu Hurairah menjawab di dalam hadis lain, لا، وإن لم يعمل بعمله. وإن لم يعمل si muhib ini بعمله بعمل المحبوب tadi. Mun kita handak baamal menuruti Nabi Muhammad, kawalah? Kawa kah? Kada sanggup. Sabar kita sama lawan sabar Nabi, sanggup kah? Yuk, batatangah bulan manabuk parit, kadada nang dimakan, tahan kah? Demi untuk menjaga Islam. Cuma walau kita tadi kada kawa menurut Nabi, bujur-bujur menurut, asal hati kita aja banyak musyahadah kepada Allah dan musyahadah kepada Rasulullah, sebagaimana kita sudah berikrar, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Aku memusyahadahkan Allah di mana? Dengan wasitah Rasulullah. Ini mahajatakan anu tafakur ini. Nah, tafakur tu mahajatakan kita tu menyendiri. Amun handak tahu bahwa tafakur nitu maamalakannya manyandiri, coba pian waktu di jamban sarongonan, uma nang ngaran mangalamun, ya Allah nyamannya. Ya kada? Nah, inya waktu sarongonan, bah nah, kada tahu lagi. Apalagi ujar urang-urang di dalam kitab itu, kita ini cagarnya mati. Apabila mati itu, nang umpat lawan kita itu amal. Adapun tiga macam itu batinggal. Kulawarga kada umpat masuk dalam kubur, banyak maantar bulikan, iya kalo. Harta diwaris urang, kada umpat ke dalam kubur jua, iya kalo. Hah? Dibawalah dalam kubur? Kada. Peti besi dah. Tertinggal inya. Kulawarga bulikan, harta mintu jua. Limbah itu nang tatinggal cuma amalnya. Jadi dua nang bulik, satu nang mangikuti. Amal ini tabagi dua, amal bagus, amal nang kada bagus. Nang bagus itu jadi pambela, nang kada bagus itu jadi musuh. Jadi musuh. Nah, nang dibicarakan di sini mintu, kita ini patuh bagaul, iya kalo? Patuh kalo bagaul. Nah, patuh kalo baduit. Waktu dikubur, duit kadada lagi, kakawalan kadada lagi, sarongonan kaya mapa rasanya? Lamun kada dilatih dulu, mun kada dilatih, manyandiri ini kada dilatih, sakit banar dalam kubur kena. Tapi kalau sudah ada latihannya, sejam kah sehari semalaman manyandiri, 2 jam kah, apalagi 10 jam serongonan aja, itu sudah dilatih menyerongon itu. Apalagi merasa nyaman serongonan daripada begaul, itu sudah alhamdulillah. Jadi dalam kubur itu enak, sebab sudah dilatih mulai di sini. Almarhum Guru Haji Sumkadri kita lihat, uzlahnya itu beumuran. Sidin kada bisa bakakawanan, kada bisa. Banyak habis maajar bulik ka rumah. Babulik ka rumah maambil polpen, mangarang pulang. Napa kah ditulis, khutbah kah? Napa kah nang kada dibacakan urang? Kada bisa nang Rene Rono Sabe no itu nang pas itu kemari ba, kada bisa. Pinanya aja pina nang artinya napa, siang malam pas anu babacaan tu bagaul kan inya pang. Sebab majelis ilmu itu adalah uzlah dan hisnun hasin. Selain daripada uzlah, di situlah anu pagar nang paling napa, pagar nang paling kuat. Nah. Almarhum Guru Haji Husin Ali, ya kan? Urang mati, sidin baca Quran aja di rumah. Dihadiahakan lawan nang mati tadi. Malawat pang, kada umpat. Sampai bini Guru Ibad mati, sidin kada malawat. Lalu sidin manelepon, mulai di wadah Haji Hasan, arwah Haji Hasan, Haji Hasan Intan, nah. Bad, mana dua senang hati nyawa. Unda malawat bini nyawa sambil bapender-pender di kubur. Lawan unda di rumah balampah olehan tiga juz gasan bini nyawa, umanya si Muhammad. Mana dua senang nyawa. Terima kasih banar ka Husin ai. Nah, bini nyawa pang unda maanjur ka kubur. Lalu unda bapapenderan di kubur. Bini nyawa nang mati nih, lawan unda kada talihat di kubur, tapi unda kirimi Quran dua hatam. Mana dua senang. Nah, ini baca pabila urang tahu, kada nyalahakan lawan unda. Nang kada tahu, ngarannya gin kada tahu. Emangnya di bulan ada coklat? Arwah Habib Abu Bakar Garsek nang kada badapat manusia berapa puluh tahun. Ada nang madahakan 35. Uzlahnya, atau khalwatnya 35 tahun. Menjangan Habib Abu Bakar, Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, muridnya Habib Ali Kuit, anu, Habib Ati, anu, Siwon. Nah, ini nang datang manataki kuku, manataki rambut, manyuruh kaluar mahadap makhluk hanyar kaluar. Datangnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi ka Gersek, ya kan? Di rumah ada jua Habib Muhammad bin Idrus. Jadi nang mana nang iyanya, nang mairisi kuku nitu kah, nang di rumah nini kah? Oh, bisa ada di mana-mana kaya itulah jar. Mun wahini kada bingung lagi. Mun ada urang main tinju, ada nang bisi TV, antena parabol. Di mana-mana ada aja kalu urang main tinju tu, di sini ada, sini ada, sini ada. Jadi kada bingung lagi wahini. Itu tandanya Tuhan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Nang ngaran kudrat Tuhan itu artinya kadada batasnya. Innahu ala ma yasya'u. Pabila sidin mahandaki, sidin kuasa. Ta'alluq iradat lawan kudrat, iya kalo? Taksir kada? Taksir. Arwah datu, aduh, kainya Guru Rasad di Singapura dipitnah urang. Jadi ujarnya pemerintah Belanda.